донъя һыйған, һыйынған. Ҡояштың да иң-иң наҙлы нуры әсәй йөрәгендә ҡойонған. Хөрмәтле әсәйҙәр, ер йөҙөндә иң гүзәл заттар һеҙ генә. Һеҙҙе әсәйҙәр байрамы менән ысын күңелдән ихлас ҡотлайбыҙ. Тормошоғоҙ ауырлыҡһыҙ, ҡайғыларһыҙ үтһен. Йөҙөгөҙҙә һәр саҡ ҡояш нурҙары балҡыһын. Әсәкәйем, мин һине бик ныҡ яратам. Әсәкәйем!